It's honey for YouTube channel here. 311 million kwacha ya Mary Chilima. Boma lavumeleza dongosola ndrama za nkhaninkhani kuti mkazi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino mayi Mary Chilima akalandira thandizo la mankhwala kunja kwa dziko lino komwe ndi dziko la South Africa. Dongosola zachumali lomwe ndi ndrama zokwana 311.98 million kwacha lavumelezedwa kudzera kwa mlembi wa mtsogoleri wa dziko lino ndi nduna mayi Colin Zamba komanso mlembi wa nduna wa zachuma Secretary to Treasury a McDonald Mafuta Mwale. Mukalata yomwe ikupezeka pa masamba amchezo apa Facebook ndi WhatsApp ndipo ndiyochokera mu office ya Colin Zamba ikuwuza mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera kuti Chilima anapempha ndramayi kuti boma liwathandize kuwalipirira. Pa ndramayi pali yomwe ikuyenera kukagwiritsidwa ntchito pogulira matikiti a ndege. Ma allowance a munthu wa boma akapita kunja yomwe pano ndi $560 pa tsiku lililonse. Ndalama yopangira haya galimoto pa nthawi yomwe akakhale ku South Africa yo. Ina ndiye chitetezo chakudya komanso anthu anayi omwe amayiwa apita nawo ku chipatalako. Kalatayi yalembedwa pa 19 September mu chaka cha 2022. Mary Chilima ali ndi ufulu wolipiridwa thandizo lililonse la kuchipatala kamba kakuti ndi mkazi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Saulus Chilima. Atafunsidwa mkulu wofesa nkhani mu ofisi ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Pililani Phiri anatsimikizati kuti Mary Chilima akuyenera kukalandira thandizo la mankhwala ku dziko la South Africa, koma anakana kuwulula kuti mayiwa akudwala chani popeza matenda ndi nkhani ya chinsinsi ya moyo wawo. Kalatayi itayamba kuyenda m'masamba a mchezo a Facebook ndi WhatsApp. Anthu ambiri mdziko muno sanayilandire bwino popeza akuona kuti ndramayi ndi yambiri. Woyimba wina yemwe amatchuka ndi dzina lakuti Kalawe pa Facebook anadabwa kuti zitheka bwanji munthu woti akudwala nkumafunanso allowance ngati zikayenda ku dziko la eniko. Naye wonjezani kenani yemwe amakhala mdziko la Switzerland komwe amagwira ntchito koma wakhala akusonkhetsa ndrama zothandizira anthu odwala nkumapita mayiko monga India kukalandira chithandizo chosiyanasiyana. Naye anadandaula kuti anthu osauka ndiye zimachita kuvuta nkumasonkhera pomwe atsogoleriwa ndi abale awo sizivuta. Iye anatinso ichi chimina ndi chifukwa chake atsogoleri athu andale sakonza zipatala zathu popeza amadziwa kuti akadwala athawira mayiko ena ndipo misonkho ya mphawi iwalipirira. Popitirira ndi kuyankhula kwake kudzera pa tsamba lake la mchezo la pa Facebook, wonjezani kenani anayankhulanso kunena kuti ndi bwino kuti anthuwa azikhala pa medical scheme kuti mwina akadwala adzilipiridwa ndi scheme osati ngati mmene zililimo. Pamene ina akuti ndi zotheka Mary Chilima kudzilipirira okha popanda kudalira msonkho ya mphawi. Ina akuti ndi ufulu wawo ngati mkazi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino. Anthu ena omwe ndi otsatira chipani cha UTM akuti sikulakwika kutero popeza ndi ufulu wa mayiwa, ndipo akunyuza onse akutsutsana ndi izi kuti sakudziwa mmene zopindula za atsogoleri a dziko lino zimakhalira. Anthuwa akuloza chala uyo wajambula kalatayi nkumayigawa kunena kuti ndiye mwabweretsa mpungwepungwe pa nkhaniyi.